Ukhululekile kulaa Thank you, moya. Lord. Out in the name of Jesus. Jesus. Out. The mighty name of Jesus. Set you free. Yep. Come. Demon. Come out. Phuma. Name of Jesus. Yes, you demon, come out, come out, come out, come out, Phuma. out. Yes. My hand in, come out. You spirit. Yes. Hamba. Wait, wait, wait. You're free. We are Ukhululekile. free. Number one, attack via amaphupha. Okay? Number two, be careful ngozixina. 87. Be careful ngozixina ngoba Be careful of confusing yourself. ukuzixina sila ngibona kudevelopheka inhloko engafuni ustopheka. That So can't be careful stopped. ngozixina. Be careful All right. about confusing So, yourself. it's fine. It's fine. Yes. Come on. Yes. Yes. Come out. Yes. Out. Jesus' name. Yes. Out. Jesus' name. Uphi lo mfo? Uphi lo mfo? Where is this man? Uphi lo mfo? Where is this man? Yeah? I only had three. I never had to number four. Aw, bendinabathathu. I didn't have the fourth. So Eastern Cape Uphi umyeni wakho? separation. Uphi umyeni He's wakho? in Eastern Cape. Where's your wakho? husband? Uphi umyeni wakho? Where is your husband? Separation, say Eastern Cape. That's why He's in ngithe Eastern Cape. attack ezangamaphupha It's an attack coming le through nithi dreams. bani ifuna uhlukane number That wants you number to be 5 kanye separated. number 4 umdla And the interest obuselungekho phakathi kwenu banidibane njengendoda nomyeni you're no longer interested yena to be ndinikeze intimate. more powers enemy That's why let so the powers of the enemy be careful overcome ngale you. ndaba ozixina Be careful Okay. of corrupting your mind. Yes, so yeah, lapha khona kuze kube khona isisombululo phakathi kwakho nomyeni wakho okanye uyazixeba no Are you here for a solution between you and your husband, or are you just telling yourself? Chefu lam. Mna, I want to fix things nomyenam, but kwelinye Ndifuna icala ulungisa ndithi izinto nomyeni wakho. I'm tired. Okay, But on because the of other side, I'm attack, tired. into ekwenza ube tired ayinguwe, What attack, makes you tired? It's not attack you. is It's the kwe too attack. much ngamaphupha before ibe It's kanti too kwenzeka nto much. phakathi kwenu, okay? And le lead into yobana kungabikho mdla uba And it's njengomyeni leading nonkosikazi nidibane, that there be no kube khona interest uthando between the wife olu-right, and the husband. So you can't say, ah, diniwe. No, You no, can't say bakwenze I'm wadinwa tired. before nohlukane, okay? Before you separated, Awuzenzanga bodinwe, receive it. you didn't make yourself be Just tired. receive, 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 receive. Okay. So, yes, bakwenze wadinwa. They made you tired. So, but now, ngaphandleni komyeni, Now, without the husband, awuna peace ncam. there's no Yes. peace really. So, that's why ndikuxelela ubana it's like ufuna udevelopeke intloko, uba nentloko I told you, amaxesha like, amaninzi. So, we need to fix your le nto. mind. Ndinga ufixa le nto. You need Okay. to fix this. Okungokunye efuna uqaphele, but ke andazi uqaphela nje, uyakhonza? Do you go to church? No, recently angikhonzi. Huh? No, I don't go to church. Angikhonzi ngoku. Ukhe wakhonza before? Have you Yebo, gone to church angikhonzi. before Waze wayeka ukhonza? and you stopped? Ndavele ndayeka. Okay. Something evulekileyo kuwe, Something is open in you. Besingathi ngamatywina. It's But let me ndithethe ngoba kukhona uvuleka komoya wakho. There is an opening of your spirit Okusetyenziswa zii-demons. that is being used by demons. I think yilaa nto uzixeba, okay, mandikhonze, It's telling ndifunde yourself uvula that I should intliziyo, ndivulele ingqondo go to church kuThixo, njalo njalo. and open my And then mind xa for ndiyekile God. ukhonza, But when I've ndiyeke stopped, ukhonza ndivulekile. I Now stopped sisithi while my ingasenakwenza heart is noYesu open. ngoku. Yabona ndivulekile. So I'm open Yabona now. ingqondo yam ivulekile. My mind is Yabona open. umoya wam uvulekile. My So spirit andinanto is kwenza open. nokhonza. So Ngoba there's nothing to nabasebenzise do. laa kroba lovuleka kwam Now, ngoku. who's Lelinye working icala. through that Yes. seal? So it's fine, ulapha namhlanje ukuthi ufumane isisombululo. Uzawucela igama lakho sisi wam uba uvela phi, uyaqala nozenkonzweni namhlanje. Usisamela ndihlala inyanga ndiqala I-man ukuza. of God iyathini kuwe? Make sibuze kuwe this time. What did the man of God say to you? Uthi ingqondo yami ixinenizelekile and then ndinentloko endihluphayo. And then uphi umntu wesine ebomini bam. Umfo wesine, which is my husband. So wathi man of God, into enzekayo kungeniswe umoya phakathi kwam nomyenam through amaphupha. So into eyenzeka phakathi nomyenam umoya ongenileyo ungene through amaphupha phakathi kwethu sobabini, sohlukaniswa yiloo nto. And then ndinayo nentloko endihluphayo. So sifuna ke sive kulo umkhonzi. We want to hear from Ungaconfirm this uthini brother. wena kwezi zinto bezithethwa kuwe? What can you confirm Yonke from le nto these things? ibithethwa man of God yinyani because we've been separated nomyenam. Okay, number one, Nentloko, Firstly, it's been like almost the 10 headache. years ndinayo. It's been 10 years I've had 10 years unentloko. 10 years with the Ithe headache. ukuze ibe rayithi funeka ndiyiselele In order to be iipilisi. clean, I had to drink tablets. Yes. So mama uyaqala uba lapha namhlanje. Is it your first time Ndiyaqala being here? tata. It's my first time. So but uqala apha i-man of God yazi zonke lezi zinto ezi. The man of God knows all these Ufuna things. ukuxela uba yonke into ebendithetha kuwe yinyani. So what I spoke to you is Nyani. truth. Wow. Uyabona uYesu njani? Do you see how Into Jesus is? ebalulekileyo ngapha kwenyani. What's important beyond the truth? Yes, zinyani zonke. Yes, they Okay? are all Into true. ebalulekileyo ngapha But what's kwenyani. important? Kufikseka kwazo. It's them being fixed. Kufikseka kwazo. It's them being Laa nto uba fixed. mandithokele, umntu bendithethe naye With the person I spoke makasheke. to. Because They now should stay let's behind. push sifixe ke ngoku. So let's try to fix. Ngoba nabani na angathi kuwe unentloko. Anyone can say you have a headache. But engenabani na unoyifixa loo It's nto. not everyone who can fix that. Nabani na angathi kunengxaki Anyone ethile. can say you have a problem. Engenabani na unofixa It's loo nto. not everyone who can fix that. So into ebalulekileyo kufixa ke ngoku. What's important is fixing now. Okay. So zingaphi into endizimentionileyo kuye? How many things that I mentioned? Ncede. Yes, amaphupha, man of God. Yes. Dreams Attack engena ngamaphupha le ichithe umtshato wakhe. and the one that Which is Separated true, her. ewe. Because sometimes bendiphupha okanye ndilala nomyenam. Sometimes I would dream sleeping with my And then there husband. was even one time last year, And there was this one wafika time. around 4 o'clock in the And then morning. he came at 4 in the morning. Ufika kwakhe, I dream like ingathi is forcing to sleep with me. I dreamed in as the if he was dream. forcing to sleep with And me. then I refuse. And then I But he refused. ended up sleeping with me in that dream. Then waphela seyilala nam. So ngalo maphupha njalo, So it's dreams sometimes like that. ndiphuphe ingathi ndiyadutyulwa Sometimes into it's like I'm being ezinjalo. short. Zininzi nje. Wow. Uveze nento yoba, man of God, ibiyile nto ke ngoba imenza angabi namdla because uphuphe elala naye ephupheni, uvuka kwakhe ke ngoku xa umyeni efuna ulala naye yena angafuni. You see, imimoya Into ibe-operate kanjani obuyimentionile xa ke leyo, man izochitha of God. imitshato?